penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan. Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. Jadi bujur i bas kerehenndu, cakap-cakap kita sitik me kin, me labo masalah. Uwe ma. Kubegi sangana ka aku ndari lit tes penerimaan vikaris. Uwe ma. Jadi ikut kam? Ikut ma, nderbih dung nderbih wawancara terakhir ma. Oke, berarti enggo tes terakhir nderbih. Uwe ma. Ndigan pengumuman? Tanggal 4 ma. Tanggal 4 kari pengumuman, berarti 2 wari nari ka pe. Uwe ma. Nah, jadi gua perasaanndu nimai pengumuman e? Adina perasaan, sambar-sambar ia ma, Mun. Wah, sambar-sambar. Mun, Mun, debet-debet ia, Mun, Mun. Sanga la inget e, labo ka gua apa pe bage ma. Oh, iya. Jadi enggo piga kali kam ikut tes vikaris? Enggo enda aku si pepituken ma. Enda si pepituken? Uwe ma. Wih. Jadi enggo 7 tahun kam jadi detaser. Uwe ma. I ja enggo kam pernah tempatken? Pertama sange aku melayani detaser i Klasis 3 Binanga ma. Bajem Lau Lingga. Oh, Lau Lingga. Uwe ma. Nah, ence? Ence si peduaken aku i Klasis Sumbagsel, Bajem Sikincau. Ja? Sipintau? Bajem Sikincau ma, Sikincau. Sikincau. Lampung ma. Uwe ma. Oh, Lampung. Oke, heeh. Ence? Si peduaken Bajem, si peteluken. Si peteluken Bajem Tumijaya ma. Tumijaya. E pe Lampung denga? Bandar Baru Bandar Jaya ma. Uwe, uwe. Ah, jadi denga. Bandar Baru Bandar Jaya, tapi Provinsi Lampung denga nge me kin. Uwe ma. Ence, si peempatken, Klasis Sinabun ma. Klasis Sinabun? Uwe. I ja Klasis Sinabun? Runggun Lau Buluh ma. Oh, Lau Buluh. Oke, Lau Buluh. I je aku berkisar 3 tahun setengah ma. Oh, 3 tahun kam i Lau Buluh? Uwe ma. La pindah-pindah? Uwe ma. Oh, berarti terakhir kam Lau Buluh nari ka pe? Enda terakhir ma, Runggun Lawe Diski, Klasis Lau Balang ma. Oh, sempat ka kam ku Lau Diski? Uwe ma, 4 bulan enggo lit je dekahna. Enggo 4 bulan kam je, jadi Lau Diski nari ka kam gundari ma. Uwe ma. E gia gua ma tetap nge optimis? Dahin e maksudndu ma? Uwe. Adina dahin e optimis ma. Optimis nge kam ari. Uwe ma. Tapi optimis nge kam banci terima jadi vikaris? Optimis mbelin kal ma. Soalna mbelin kal. Bas pelayanan e pe, nungkun-nungkun pe lalap ntah lit perpulungen nungkun nggo bage ningku, la banci lang jadi vikaris nge aku, waktuna kin nge enda lenga ningku rusur ma. Jadi optimis kal kam e ma. Uwe ma. Jadi banci kataken adi menurutndu jadi vikaris e sebuah kepastian nge ma. Uwe ma. Adi la kari sekali enda tahun si reh ka. Uwe ma. Adi la kari tahun si reh, tahun si rehna ka. Uwe, ngasa umur 37 tahun ma. Oh, maksimal 37 tahun. Uwe, bage enggo kawan GBKP ma. Ih, kam piga umurndu gundari? Aku 31 denga ma. Jadi lit ka kesempatan 6 tahun nari ma. Uwe ma, bage me nina ndai si mewawancaraisa sekalak waktu wawancara enda ndai. Tapi kam tetap optimis. Ue ma. Tapi adi menurut rata-rata teman-temanndu si ndai share, piga kalak nge ia lit si 7 tahun maka terima jadi vikaris? Nterem nge atau hanya piga-piga kalak bagi kam e ngenca lit e? Andina si ndai share ia ma, aku ngenca ma. Tapi lit nge, ue ma, lit nge stambukku si sada lenga lulus, tapi ia la detashir ma, la ia melayani bage ma. Oh. La ia melayani. Sada stambuk kam? Ue, sada stambuk. Bahkan lit kam atasenku denga, seniorku denga. Enda ndai ras sekalak enda ndai lulus ka nge ia ras kami lit ka deba, la ka ia tes enda ndai bage. Iyo. Ia pe langa mau jadi vikaris bage, tapi dekah enda kudat informasina, ia labo melayani bage ma. Labo jadi detashir pe. Lang ma. Buat banna dahinna si deban bage, lit deba si jadi guru ia. Oh, oke, oke. Berarti adi bagi ia, kuakap la pe jadi vikaris, lanai masalah bana ma. Lanai ma andina kuakap, labo nari kok terkendala bas ia bagelah. Si kakak seniorku enda ndai, si sada enda ndai, memang la kin ia ikut tes vikaris pe bage. Lang sada nari enda ndai lit nge ikut sada kalak ras kami wawancara ma. Oh, ia pe lulus seh wawancara bage pe ari? Ue ma, ue. Iya, iya. Ia enggo piga tahun? Oh, sada stambuk kena, sada stambuk kena. Datasenku sada, seniorku 1 tahun ma. Oh, berarti kam sendiri tahun 2015 wisuda gua. Aku 2014 ma. Oh, justru 2014 kam wisuda ri. Oh, ue, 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 2014, enda 2021, emang kam 7 tahun. I ja kam mbarenda S1-ndu kin? Aku sange Abdi Sabda ma, Medan ma. Oh, Abdi Sabda. Oke, ence temanndu ndai PJ kang? Ue, PJ kang ma. Oke, adi mulihken kita ku kam, berarti kam tetap nge berusaha untuk jadi vikaris, jadi pendeta, sebab la boleh terfikirkenndu profesi yang lain sekalipun sudah menunggu 7 tahun. Ue ma. Bage me? Jadi kam merasa bahwa tuhu-tuhu panggilanndu kap untuk sekolah teologi ras menjadi pendeta kari? Ue ma, soalna memang bas melayani jadi detashir pe, keyakinen si enggo lit bas aku pe memang si erbansa aku kuat lah. Ningku, labo lit kuakap nari bedana, bas perukurenku nge ma, lanai lit kuakap nari bedana kami detashir, vikaris, pendeta enda bas pelayanen e ma. Soalna maka bage ningku, ya, me dahin-dahin si tertentu-tertentu nge ngenca banci la dahiken kami bage lang. Kerina banci dahiken bage, makana bas pemahamen sade ras keyakinen sade si ngatakensa makana yakin aku pasti terpanggil bage ma. Oh, oke, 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 oke. Ya, memang dah lua di enggo 7 tahun kal kam dimai jadi calon vikaris, dan setiap tahun nge ikutindu tes untuk masuk vikaris. Setiap tahun ma. Setiap tahun, berarti enggo 7 tahun kam nimai hasil tes, ternyata la ka lulus, sampai ku tahun 2001 enda, kuakap sekali enda kari, keyakinenndu gua enggo makin besar akan diterima jadi vikaris. Ue ma. Tah seri nge lalap optimismendu dari tahun pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai yang kepitu ini juga? Labo ma, andina lit sitik penggejapen ningen, lit sedikit lebih besar ma bas tahun enda, sebabna maka bagi ningku, i bas kepedulin moderamen si gundari pe, mis dat nanamna ma, soalna enggo jadi pertimbangen nina Nandangi kami si enggo ndekah melayani janah setia melayani jadi detaser ma. Oke, oke. Enggo jadi sada kontribusi positif i bas kari tim penilai untuk menilai ise-ise saja kari si lulus i bas tes vikaris enda. Dibagi kena si enggo 7 tahun bagi kam misalna, enggo lit je sada nilai plus, nilai positif erkiteken kesetiaan tetap man gerejata GBKP ari. Ue ma. Oh, luar biasa dibage, luar biasa dibage. Ya, adi kam mungkin melala faktor nangkai maka kam tetap optimis. Tapi adi idahndu teman-teman si deban e, si enggo ia 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun misalna, nimai bage, tetap denga ia optimis atau enggo adi diskusi-diskusi ngerana-ngerana kam tah enggo kami lit nada-nada si kurang optimis dungna? Lit kang ma andina si jadi pelajaran bas aku ma, kerna perasaan, kerna keoptimisen detaser i bas ia ngikuti tes vikaris ma. Ue, ue, ue. Andina si pertama, si peduaken ia tes vikaris la dat, mungkin bas pusuhna biasa-biasa denga ma, ibarat kata ndai, lenga gejapkenna perjuangan e uga denga nanamna bagelah. Artina ibarat kata ndai, nanam latihna ntah pe pahitna lenga gejapkenna. Ue, ue. Tes si peteluken kari, je mungkin kari enggo ia mulai tergejap nanamna bagelah ma. Mungkin si pertama lebe, ya, enggo gejapkenna mungkin la lulus-lulus lalap, lit ka begina cakap, jadi rasalah mungkin. Iya. Ue, ue, ue. Keluarga ka pe jadi ukuren. Bas pelayanan pe sungkun kalak, uga makana la lulus-lulus, ntah ban janari nge bage. Jadi, jadi beban ma. Jadi, mungkin kenca tes si peteluken e ia masuk kari tes peempatken, i je ia mungkin ibarat ndai kurang serius, enggo gundari semakin serius bage ma. Karena i bas perasaanna pe nimai andina la kin lulus, ntah pe lulus, bagi kataku ndai, mis ia tergejap samar-samar ne pe, ya, enggo latih kapna ngukurisa bage. Lang andina tes si pertama ras si peduaken ndai ntah biasa denga la lulus, oh, lau dalih, detaser ka atena bage. Andina lulus, puji Tuhan bage. Tapi andina tes petelu ras ku si peempatken e ia, je mungkin kari enggo lebih gejapkenna kal, adi la lulus, latih kapna rukur bage ma. Jadi, i bas e ku mungkin ntah jumpa ku ras teman-teman bage si enggo tes telu kali, empat kali, ntah lima kali ya. Andina rusur jadi bahasa bas aku nari, bahasa pengalaman ningku. Andina enggo aku dekku ningku rusur bagelah. Andina aku lulus ras la lulus tes e, enggo me kuakap biasa ningku. Tapi memang keinginan e selalu ada ningku. Karena ibarat tahap nandai aku enggo me kunanami si nanamindu e ningku. Ue, ue, ue. Uga kuban makana aku megegeh janah lalap aku nggit jadi detaser ningku, ya, sada lebe ningku. Aku bas pelayanan e lanai kuakap lit aku bedana ras temanta si enggo vikaris, ntah pe abang kakakta si enggo jadi pendeta. Sering dahinta ningku. Bahkan kakak abangta si enggo jadi pendeta ntah pe vikaris e, ya, kita kang banna jadi temanna, kita kang suruhna, tandana enggo kap sendalanen kita enggo seri dahinta ningku. Jadi, payo, payo. Si jadi beban nari kal ngenca bas kita, adina kita enggo tertambarita pusuhta, kita enggo lit kekuaten man banta i bas ngadapi situasi lalap kita la lulus jadi vikaris ningku. Orang tuata nari nge ngenca jadi ukurenta ningku. Jadi, uga carana kita mpetetap ukur orang tuanta, ntah pe kade-kadenta si jadi ukurna kita ningku, ya, e nari ngenca dahinta ningku. Langa dina enggo dung kari sede, orang tuata pe enggo teralokenna, teman-temanta si debanna pe enggo teralokenna bali bagi kita, kuakap kita pe enggo pasti ngasa dat kari tes pikir se enggo ngasup kita ningku bage ma. Jadi, em kuban, jadi dari pengalamenku e kam kupeseh jadi kekuaten ka, ntah pe jadi erlajar ka man agi-agi si enggo nggejapken lima kali la lulus, bage. Soalna aku enggo melewati tahap e ma, bage. Kam sendiri marenda tes tahun pepigaken ia la diterima bage si paling, katakanlah, paling pesimis, paling down kam pernah? Ketelu, keempat, kelima? Keempatken ma. Peempatken ndai ari, je maka enggo tahun keempatken e pe la dat, agak down kam bagelah. Ue ma, je nggom bimbang ma, artina perukuren e pe enggo lanai ngenca deba perukuren Dibata ukuri. Roh-roh jahat pe deba enggo masuk bage ma, ibarat kata ndai, ya. Me tehndu mungkin rusur, ya, gua maka bage. Ntah lit deba ka ngatakensa, gua kin mutu nari kin nge, tintang ja kin maka dat bage ka. Jadi, enggo si uga pa cakap, si uga pa pe enggo berpengaruh bage ma. Jadi mon cakap kalak e si negatif e pe langsung irespon bage. Tanggapenku pe langsung negatif bage. Paksa sade. Tapi kenca enggo lewat tahap si peempatken e ras si pelimaken e, tahap penemken, adina tahap penemken e je enggo pase sanggup menerima si uga pa pe bage. Jadi, tahap si peempatken ku pelimaken e memang gejolakna kita bergumul je i bas imanta, spiritualitasta i bas melayani pe iganggu. Jadi, Oke, paksa oke. Sade sange ma pengalamenku, sempat kang kami, akulah ningen lit ukur, ya, enggo uga kin darami dahin si deban, ntah pernah kang sange, enggo kang urus sange ma tes PNS, bage. Enggo urus. Je, ntah enggo urus ndai, enggo dung, enggo lulus berkas, tading tes nari. Tapi em gejolak iman ndai, tes ningen paksa tanggalna, la ku lawes tes. Ku Oh, bas Medan lah. Hari-hari e la kam berkat bage lah. La berkat ma. Jadi je enggo bergumul, tapi dat kendenga nilai positifna, artina, ya, erbansa latih nari ngenca kuakap rukur e. Jadi tetap kepada pendirian utama, jadi mulihken ka ia ku bas keinginan utama bage ma. Jadi bage bebere, setuju nge kam bahwa salah satu dampak positif lama baru diterima jadi vikaris adalah ternyata terjadi pendewasaan psikologis, bage pe pendewasaan teologis. I bas kam, i bas teman-temanndu detaser, si mungkin ia enggo lima, enam kali bage la lulus, ternyata salah satu dampak positifnya adalah terjadi pendewasaan, baik secara jiwa atau psikologis maupun terhadap panggilan ataupun teologisnya. Setuju nge kam, Bre? Setuju kal ma. Setuju kal ma. Soalna enggo kugejapken tintang sade ma, bahkan ningku pe deba man agi-agi teruhenku, labo permana ku detaser ka seri bagi kami ningku, tapi bersyukur kita banci kita melayani jadi detaser, soalna je kita ibentuk, janah je banci sieteh tintang ja kekurangenta, janah banci kita berbenah je ningku ma. Sebabna maka bagi ningku kesaksian, aku lalap nge kuturiken man bangku ma. Kesaksianku ningku, waktu tes peteluken ras peempatken, paksa pase sade aku, je aku rukur lit perukurenku si besarna kal ningku, kai nge enda kekurangenku ningku, tintang ja Tuhan ningku. Jadi, kenca bage ningku rukur, kudat enda kap kekurangenku bage, oh, berarti amin pe dat ndai aku jadi vikaris, lulus pe aku, perban enda lenga aku selesai, kekurangenku e pe lenga dung kuban, berarti la kap tuhu aku e, teku. Enggo main-main ka aku kari jadi vikaris e, sopna enda bas detaser denga pe aku bage, lit denga ngerusur kekurangenku e lenga kubenahi bage. Jadi, Bage, bage. Enda ngerusur kuturiken man agi-agi. Jadi, bersyukur kita banci kita jadi detaser, ibentukna kita lebih lagi gelahna la kita jadi, la kita kari main-main dahiken dahinta ningku ma. Oh, ue, ue, ue. Jadi, setuju pelaku ya. Kataken ma. Ue, jadi sekalipun misalna 2 tahun ngenca ditaser vikaris, melala keuntunganna, melala rasa syukur. Sekalipun misalna 4 tahun, 5 tahun jadi ditaser maka vikaris pe melala keuntunganna. 6 tahun, 7 tahun pe ditaser maka jadi vikaris ku pendeta, e pe ternyata adi kusimak ndai pengalamenndu, itu sangat, sangat, sangat besar manfaatnya di dalam proses pendewasaan, pendewasaan secara psikologisna, bage pe pendewasaan secara teologisna, sampai akhirna bagi kataken ndai, enggo siap menerima apa adanya, ras si peduaken, lanai bo lit idah bedana dahinndu sebagai detaser, bage pe dahin-dahin vikaris tah pe pendeta. Hanya sitik bagenda bebere. Adi pedas kam diterima jadi vikaris, jadi pendeta, tentu usiandu lebih muda kam masuk ku organisasi GBKP, janah golongenndu pe me banci denga ia terus. Tapi adi enggo 7 tahun kam misalna jadi detaser, maka masuk ku vikaris, tentu lit je, ya, semacam, apa namanya, ya, usia yang tanda petik terbuang. So, enggo ertuana kam maka masuk golongen misalna. Sada kerugian nge man bandu atau labo sada kerugian? Andina i bas hal positif si kudat selama aku jadi detaser ma, labo kudatken, labo kuakap jadi sada kerugian ma. Oh, bahkan, oke. Jadi sada nilai besar man bangku gelahna ibarat jadi kesimpulan ndai enggo pasti bagi kami kari si ndekah jadi detaser e, enggo pasti keleng ate kami dahin kami e ma. Jadi lanai main-main kami sebabna enggo inanami kami tahap-tahapenna membentuk diri bas kami jadi detaser e ma bage ma. Ue, ue. E ka positifna, jadi lanai bo kap jadi gangguan pemikiranndu seandainya pun lama detaser maka terima, ya golongen piga pe kari labo masalah mikin. Bage ma. Memang bage ningku ndai, adi 2 tahun ngenca ia jadi detaser langsung diterima, umur nguda denga, enggo masuk ku, kai gelarna, personalia GBKP, tentu ya, kai gelarna, waktu kerjanya lebih panjang, waktu kerjanya lebih panjang. Tapi memang, enda secara organisasi dunia nge penilaian. Tapi memang lah lu, ya di kegeluhenta ma Dibata nge ngaturken jema, kam gia ma yakin kal nge bebere. Yakin ma. Janah i bas detaser e pe bagi katakenndu ndai secara tersirat, labo lit hambatan maka langa banci erjabu atau enggo banci erjabu mikin? Ue ma. Oke, oke, oke. Tapi sada nari ate kusungkun kam. Ue ma. Ya, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Idealna kal, ya, idealna kal. Gelah la ndekahsa, la ka sitiksa. Piga tahun nge akapndu detaser e si cocokna kal maka ia terima ku jadi vikaris? Adina menurut pengalaman si kudalani ma, Ue. Mungkin la beluh aku nargetkensa ngasa piga tahun si pasna ma. Kembali kepada diri masing-masing. Entah mungkin deba si detaser e dalam waktu 3 tahun pe ia jadi detaser, entah 2 tahun pe ia detaser, ia enggo bergumul banci kang ma. Jadi, bas sekali ia la lulus, Banci, banci. Enggo bergumul ia, jadi daramina, daramina, bentukna dirina. Kuakap, adina jelma si bage pe banci kang, ya, 2 tahun pe ia detaser, banci kang adina enggo terbentuk dirina sedemikian rupa bagi kami si enggo 7 tahun, 8 tahun ningku, ya, jadi, mungkin sade pe kuakap banci ma, makana ningku labo beluh aku mbatasisa, tapi nina bagi aku jelmana ningku, entah bagi diriku kutarik ku aku ningku, andina bagi aku ma, paksa si kulewati, mungkin i bas tahap si peempatken ndai ku pelimaken enggo kuakap banci ma. Bage ma. Oh, em kuakap idealna kal ari, adi enggo ia 4 tahun, 5 tahun, je min batas akhirnya jadi detaser, enggo banci min ia iterima jadi vikaris, eri. Iya, nah, tapi tentu aku kutarik bage. Ue, ue, tentu adi bage, ena du setiap tahun kari me tes nge lalap maka banci iterima jadi vikaris, eri. Ue, ma. Maka kuakap man teman-temanndu detaser, adi enggo telu kali, dua kali langa terima, tetaplah optimis, tapi tetap ka belajar, tetap ka membenahi diri, gelah i bas tahun peempat pelimaken kari, enggo semakin besar peluangna untuk diterima jadi vikaris. Namun, seandainya pun belum, sampai tahun keenam, ketujuh, kelapan, bahkan sampai ke-10 pun, labo masalah situhuna, sebabna adi pengalamenndu ndai, melala kal je proses pembelajaran ras pe pendewasaan si inanamindu. Kuakap ena sada pemikiran si luar biasa bebere. Maka terakhir kali bas percakapen enda, man kerina teman-temanndu si ikut tes vikaris enda ndai, tapi langa ia iterima terus, bahkan lit ia tes si peduaken pe enggo gugur, tes si peteluken ka ia gugur, tapi lit ka ia si enggo maju lalap, janah nimai pengumumenna kari i bas tanggal 4 enda. Kai be pesanndu man teman-temanndu si gagal denga ikut tes enda bebere? Silakan. Adi man teman-teman si gagal enda ndai la masuk ia ku tahap si terakhir enda ndai, adina pesan bas aku nari, mungkin coba lebe sidarami, ntah tintang ja ukurta si jadi beban man banta, mungkin bagi si kukataken ndai ma, ya, adina la lulus, mulih ku kuta pe mungkin, ya, jadi ukurenta, mulihken ku pelayanan pe jadi ukurenta, ya, jadi kuakap, adina bas aku nari pesan, ya, labo lit bedana kal, lebe ma, labo lit bedana kal, ntah pe leben kari kami, ntah pe kita ka si arah pudina, tapi adina keyakinenku, adina tetap kita berpegang teguh bas sura-suranta, enggo pasti jumpa kang kari kita bas dahin-dahin, bas gerejanta enda bage ma. Ya, mungkin hanya waktu yang belum tepat bage. Jadi mungkin tah waktu sada enda, kami ka lulus bage, waktu sada kari kam ka bage. Jadi mungkin sada enda, mungkin jadi pesanlah adina bas aku nari man teman-teman si la lulus bage ma, hanya masalah waktu nari ngenca bage ma. Oh, jadi tetap semangat, tetap optimis, tetap erpengendes ku Tuhan. Bagi kata ndai, seh nge kari gilirenta kerina untuk diterima. Ma bage dage, Bre? Ue ma, ue ma. Oke, adi bage bujur melala, Bre, i bas cakap-cakapta enda. Ue ma, jadi bujur melala ma. Pengalamanndu sangat luar biasa, tetap kam idah arah ayondu pe tetap salang kal, labo lit tempa kai pe si jadi perukuren sekalipun sudah menunggu cukup lama sebagai detaser, tapi ya, i bas melayani pas bagi katandu ndai, lanai bo lit bedana bandingken ras pendeta, ukurta nge, komitmenta nge, panggilenta nge ku Tuhan si paling luar biasa. Bujur melala bebere, adi bage. Ue ma, bujur melala ma. Sampai jumpa, tetap sehat. Tanggal 4 kari, ertoto kita gelah enggo kam terima. Amin, ma. Amin. Nah. Oke, ya. Bujur. Ya, ma, salam, ma. Bujur. Bujur.